hey guys, ningandivi wrong man, yazi andingomntu wamanyani mos, ndi-toxic to that point mna uba ndivele ndingatrasti kwa umntu othi yandincanywa. Kum vese kube ngathi kho nto wrong apha kuwe. Nomthandazo ke ndimjonge phaa xa elele peaceful, ndiqonde yini umhle kangako ungabi na-choice emadodeni. But ke asikho lapho namhlanje man guys. Hayi ke abamamamela obubhanxa ndibuthetha kule intanethi ogqiba umntu abe ne-crush. Veske ndiqonde poor judgment of character apha. Ndiphinde ibe ngala maxhewukazi ke ane-ID number eziqala ngo-7 no-8. Ndiqonde hayi sisi wam shem guqa ngedolo uhlale ngomthandazo and trust the process. Okanye uqhumise impepho uthethe ne-underground gang ubaxelele uba hawu ankile akaxakekeli noxakekela kwi-overage girls ezinalaa ntsula inxaphileyo inemileage etheze. Intsimbi yakudala kaloku leya yabackfireisha. But ke wethu guys, ngabantu nabo abasisi man, yo abazude bangathandwa ke shem. Abawuthandwa nini braz, yo nezintwana zincinci ke zisafika kule industry. Hayi man, pause wena.